Navê Xwedê mezin û dilovan, xwişk û birayê hêja, amadebûyê qedirgiran, gelek xêr bên, spas bo amadebûna hûn lêre. Ez gelekî xweşhal im vê projeyê mezin bînim yê giring bo vê deverê bi şekley hatiye çêkirin. Ez destxweşiyê cêbecêkerê bi projeyê giring dikim ku bi rastî karekî zorê ciwanê encam day. Diyar ev devere lazim e curekî her ya pêşeng bît. Ev cihê ev kargeh lê hatiye danan hez dikim bizanin ciheke ku çendîn dastan yê lê hatiye tomarkirin dijî dagîrker û zordarêt ku mihawile kirê Kurdistanê dagîr bike. Seda şehîd vê deverê hatiye dan. Nûke ev kargeh lêreyê hatiye danan bo hindê careka dî hem sûdeka zêdetir siruştê ciwanê vê deverê werbigirin, hem xizmeta xelkê vê deverê bikin û abûra mentiqê ya vê deverê ya ta ku gundnişînê vê deverê pêş bêxin û şêweyekî giştî abûra Herêma Kurdistanê ji berev pêş ve biben. Cihê destxweşiye ez careka dî destxweşiye li hingû dikim. Par li jimareka serdanê me bû çendîn wezaretê ku me kirî em çûn me seredana wezareta kiştûkalî ji kir û li wêrê me çendîn bername êxistnet karê xwe hikûmetê de û bi spasî ve bû wezareta kiştûkal ku ev bername cîbecî kirin. Palpiştiyeka zora hikûmetê ya dige dehebî bes wanê ji gelekê xwe mandî kirî spasiya wezîr û hemû stafê wezaretê ji dike em ku piştîvan bîne û cêbecêkirina van projan e. Wêrê me daxwaz kir bo hindê xelkê me li gunda berev bajêra nehêt hewl bideyn proja berev gunda veguhêzîn û ev proje lazim li gunda bêne damezrandin di xelkê deverê dûredest û hejarnişîn û yê gundnişîn tê de sûdmend bin. Êkil wa projet ku me hingî ji behs kirî danana ev kargeha şîremenî bûye ku lêre me dît zor bi rêk û pêkî û dûr û dirêjî hate behskirin ka dê bi çi şêweyî hatiye danan û çend xelk tê de sûdmend bûne. Cê destxweşiye wextê bînîn zêdetir 100 kesa lêre şo dikin û heta 300 kesaş dibît piştî ku proje bi temametî keftekar ev bêne bibine xwedanê şolê lêre û zêdetir 2500 mala pêve bijî. Ew kesê ajel hey, ew kesê şîritînî te vê kargehê yê biye rizqekê biye serçavekê dihatibû van binemalane. Giringîdan kiştûkal bernamê kabîna hikûmetê de ez bêm ya diyar e ku gelek me giringiya pêday. Çunkî qenaeta me were kiştûkal esas e binaxe ye bo pêngavê dî pêşexistina abûr her welatekê de wekî pîşesazî, wekî ticaretê yan her babetekê dî abûrî bawer bikin esas û binaxê wê pêşexistina kertê kiştûkalî ye. We siruştê me siruştekî gelekî guncaye bo hindê em îstîfade lê bikin. Lêre pêwîste ev îş bîra me neçîte ve mefrûz em gelek giringiyê bideyne parastina siruştê xwe bijil van proje ku em çê dikin belê parastina siruştê me ji geleka giring e we heman wext da Giringîdan bi parastina asayişa xwarinê û avêj erkekê serekiyê hikûmetê û hawelatiyan e. Van salê çûyî de mixabin li ber kêmaviyê gelek av ya kêm bû yanî li zor ciha we ewa heyî lazim e em baştirîn şêwe îstîfade lê bikin. Me dige gelek xelkê pispor ya xiftî ka em çawa pê çêbîn baştirîn mifal ew ava heyî werbigrîn av kêmtir bête xesarkirin an ava jêrzevî nehête xesarkirin. Bo vê em dê berdewam bên guftûgah da bên ge pisporê navxwe welatê dostê me geleka ê pêşniyar kirê ku harûkar bin de em pê çêbên baştirîn şêwe mefayel siruştê xwe werbigrîn li ava xwe werbigrîn ya li hemiya ji giringtir ew e em bo. dabînkirina xwarina hawlatiyê Herêma Kurdistanê pişt bi xwe bestîn. Ber minetî kesi nebîn û mecbîr nebîn kevîne çi qeyrana de eger Xwedê neket weza berev xirab bûnê ji biçît. Ya muhîm ew e hikûmet dê eme piştîvaniyê ketin bo van cure projane. Bes teman kat da lazim e xawenê projaş hewl bidin zêdetir berhemê xwemalî bikar bînin û ew tiştê ku dikenî diristî bû hawlatiya ron vekin. Eger şîrê suriştiye evê ku dibêjinê organik bête nivîsîn û bête behskirin. Eger şîrê toz heye we divên bişîrey bidene markete bidene bazar lazim e binivîsin ev şîrê toz e bonê di hawlatî bizanît kî şîrê organik e kê dirist e kî şîrê toz e û yanî ji bo babetê tîcarî tête bikarînan. Têre de hindek amarê teymet vê amar jê pê bide. Xilalê kabîna neh de ew projeyê bû lêre zêde bûyî. Xas ev ajelêt şîrde vêt herêmê zêde bûyî 75 sadê ev core proje herêmê yê zêde kirî. 87 proje vê gavê yê li seraserê Kurdistanê hey ku bo bixêwkirina ajel û çêlêt şîrdeyê tey ku jimara we digete 14609 çêla li herêm heme herêmê Kurdistanê. Projeyê bixêwkirina golka ew îş 150 sadê yê zêde kirî. 100 proje cora û cor li seraserê Kurdistanê tey ku ew îş 78216 golkê tey ku ev heme nîşanê hindê ka dê çend perepêdan kertê kişt û kalê û kertê ajelî berev pêş çûye. Kurdistan her cihekê wê ya taybetmendiya xwe ye hey. Her cihekê dê pêçê bin bo babetekê taybetê kişt û kalî mifaya gaz zêdetir lê bibînin. Hêvkene hewraman, guzêt hewramanê tey, henarêt Helebçeyê tey, genm û danewêle mentiqa Germiyan û Şarezûrê hey, birincê deşta navkurê hey, hijîrêt Akrê û Bicîlê hey, sêvêt nav Berwariyayê hey, hingvînê mentiqa Sîdeka hey, her mentiqekê dê pêçê bin zêdetir giringiyê pê bidin bo hindê ev berhem û berûbûmên navxweyî bibine bibine dahatekê zêdetir bo xelkê mentiqê û bo pêşexistina kertê kiştûkalî li Herêma Kurdistanê de. Li seredanê xwe bû derve wextê em çîn ge welatê dî em taxwîn êkil xalê me yê serekî ew bûye ew çawa pêçê binhar û kariya me bikin de em berûbûmê xwe yê kiştûkaliyê navxweyî zêde bikin, kualitiya wan baştir bikin û nirx û kulfa wan îş kêmtir bikin. Teman wext de bazarekê navxweyî û bazarekê derveş bo cotyarê xwe vebînî. Şukur bo Xwedê em serkeftî bîne, çendîn berûbûmên navxweyî par yê hatiye henarin bo çendîn welatêt Kendav û heta bo Ewropa û melbere bo ev sala û salê dahatîş ev berûbûme zêdetir bibin û cûrê wan jî zêdetir bibîtin û newiyeta berhemînana ev tiştê berhemê Kurdistanê cûrekê bîtin ku xelk zêdetir rû tê biketin inşallah. Me bo babetê avê dîsan çendîn proje diyê hey bû çêkirina bendava û panda. Bendav mixabinî vel heme ca nayêne çêkirinê. Tiviya cihê wê cografiyê guncaw bî de em pê çêbîn va bendawane lê biçê bikin. Bes çar bendawê mezin li Kurdistanê li hem parêzgeha yê hatiye destnîşankirin û yê li kunaxê dirasekirinê û inşallah eger temam bên bêne cîbecîkirin dê har û kariyeka êkcara zor bîtin bo pêşexistina kertê kiştûkalê di heman kat de dê pêçê bîtin hindek li va bendavane renge bo wizeş kar bên bo berhemînana kehrebayê bes dê dîsan bo babetê geştûguzarî gelek guncaw bin û dê rûberekê zor hête bikarînan bo pêşexistina kertê geştûguzarî. Me çendîn salê qeyran tê perandin. Mixabinî ve bes. Zor şans gemeyek nebû her li destpêka vê kabîneya tanûke belê şukur bo Xwedê ev qeyrane hatine têperandin û înşela bi arokariya hemû lehekê û Kongo û hikûmetê ji piştîvan bêtin dê înşela berev asoyekê rontirî ji pêngava avêjî. Ya giring ew a me îrade hebît, em îrada xwe nedorînîn. Pişt xwe bestîn. Kurdistan geleka dewlemend e, hem siruştê xwe, hem xelkê xwe, samanê xwe yê siruştî geleka dewlemend e. Em dê pê çê bîn gelek zêdetir mifayil siruştê xwe werbigirîn, van tiştane werbigirîn bo dê bibîte xêr û bereket, bibîte berhemek bo jiyandina xelkê me û pêşêxistina welatê me jî. Li ser wezayê me dige hikûmeta federalî min divêt çend axiftineka bikim. Ewîş heng dizanin pêşî muddedekî me rêkeftinek dige hikûmeta federalî û dige berê serokwezîranê kir bo hindê ev kêşêt mayî beyna Bexda û Hevlêrê bêne çareserkirin. Hindek li wa ser mesela neft û gazê ye, li ser babetê bûdce ye, babetê navçêt kêşe li ser e. Û em geştîne çendîn rêkeftina. Belê mixabinî ve dîsan çendîn babetê diyêt yasayî înane pêş û berbest dirust kirin bo cêbecêkirina vê rêkeftinê. Mixabinî ve çend roja berî nûkeş çend keseka li lijna darayî hindek xal înane pêş ku heqîqet eger bêne cîbecîkirin dê Zerer û ziyaneke geleke mezin bi xelkê Kurdistanê kevî. Ew xalêş ne destûrî ne we ne beşekin li wê rêkeftina ku me dige hikûmeta federalî heyî. Bi hindê em dê dakokiyê keyn li cêbecêkirina ew rêkeftina me dige berê serokwezîranê heyî û bi hîç new'ekê em sazişê li ser maf û heqê miletê xwe nakin. Em tamadey ne guftûgoyê bikeyn, geyne rêkeftinekê ku berjewendî hemî lehekê de bît, bes heqîqet ew mafê destûrê de bo miletê me hatiye diyarkirin, em bi hîç new'ekê sazije ji se nakeyn, guftûgo ji berdewam in û dilniya ji bin, înşallah dê ew bîte niya xêra vi miletey tê de. Babetê paşekewtê mûçe zor cara min dît va rojane tête behskirin, ez hez dikim bizanin, Hokarê serekî yê paşekewtkirina mûçey Bexda bûye, herêm nebûye, hikûmeta herêmê nebûye. Bexda bûye ku bûdce herêmê birî, mecbûr bûne hindek parê qerz kin yanîş çendîn cara mûçe pê çênebûne bidin an nîviyê day. Herçende di vê kabînê de me hemû mûçeyê xwe yê day, rast e em renge heyvekê texîr bîn bes me hemû mûçeyê xwe yê day. Sererayê vêj ew paşekewtê mûçeyê ku behs dikin qerzeke li ser hikûmeta Iraqê. Wextê nû ke tête behskirin lazim e ev paşekewtê mûçe bo xelkê bête vegeran rast e hemû xelk em hemû we dibêjin hikûmetî ji we dibêjin bes ev tişte bi muzayedata nayête kirinê. Lazim e ew pare li hikûmeta Iraqê bo xelkê herêmê bête dabînkirin de ev paşekewtê mûçe careka dî bo xelkê bêtev serifkirin. Eger he ew pare yê li Herêma Kurdistanê tête dest, me pêwîstî ne biryara hikûmeta Iraqê ye, ne me pêwîstî çi biryarê dîşe ye. Em xwe zêdetir her kesekê em ê di xema xelkê xwe de û dilniyaş bin em hes nakeyn hîç kesekê me, hîç xelkekê, hîç hawelatiyekê Kurdistanê li heq û mafê xwe yê bêbeş bîn. Bi hindê em dê berdewam bîn û hindê her tiştekê me kirbîtin şayestê darayê Herêma Kurdistanê li hikûmeta federalî desteber bikeyn. Bes lêre ji dîsan ez dê careka dî bême ve duristkirina kargêt ho, zêdekirina dahatê navxweyî dê bîte hokarekê serekî bo hindê em zêdetir pişt xwe bestîn û bêminetî xelkê dî bîn. Careka dî destxweşê li hin got dikim înşallah dê her serkeftî bin û Kurdistanê jî înşallah dê her ya avedan bîn.